Shalom, selamat sejahtera dan selamat tahun baru 2021. Kita bersyukur kepada Tuhan kerana memimpin kita sepanjang tahun 2020 yang penuh dengan pelbagai cabaran dan rintangan. Sebagai anggota Masihi Advent hari ke-7, kita mengetahui bahawa keselamatan sudah lebih dekat bagi kita daripada waktu kita menjadi percaya. Yesus bernubuat tentang bencana alam yang kerap berlaku di serata dunia dan dalam Roma 8:22 mengatakan bahawa sampai sekarang segala makhluk sama-sama mengeluh dan sama-sama merasa sakit bersalin. Lebih daripada 200 bencana alam di seluruh dunia yang terjadi pada separuh pertama tahun 2020 yang meragut kira 2,200 nyawa dan banjir menyumbang hampir 60% daripada jumlah korban pada masa ini. Pada bulan November 2020, kira-kira 25,000 orang terjejas dan ribuan rumah rosak selepas banjir baru-baru ini di Malaysia, Indonesia dan di Thailand. Pada bulan yang sama, sejumlah 2.3 juta orang terjejas di 18 negara di Afrika Barat dan Tengah sebab banjir dan banyak wilayah mencatat hujan lebat. Pandemik virus COVID-19 yang merebak di serata dunia dengan 77.3 juta kes, 43.6 juta telah pulih dan meragut 43.6 juta kematian. Mengapa ataupun apakah pelajaran yang kita dapat pelajari dari semua ini? Dalam Matius 24 ayat 8 mengatakan, akan tetapi semuanya itu barulah permulaan penderitaan menjelang zaman baru. Dan Injil kerajaan ini akan diberitakan di seluruh dunia menjadi saksian bagi semua bangsa. Sesudah itu barulah tiba kesudahannya. Saudara dan saudari dalam Kristus, adalah sangat jelas bahawa memberitakan Injil kerajaan Allah ke seluruh dunia adalah tanda akhir zaman yang harus digenapi sebelum kedatangan Yesus kedua kali. Setiap orang yang menerima Yesus sebagai Juru Selamat adalah wajib bersaksi untuk Dia. Yesus berfirman dalam Matius 5 ayat 13 sampai 16. Kamu adalah garam dunia. Kamu adalah terang dunia. Demikianlah kehendaknya terangmu bercahaya di depan orang, supaya mereka melihat perbuatanmu yang baik dan memuliakan Bapamu yang di syurga. Nabi Yesaya berkata dalam Yesaya 60 ayat 1, bangkitlah, menjadi teranglah, sebab terangmu datang, dan kemuliaan Tuhan terbit atasmu. Yesus adalah terang dunia. Alkitab mengajar bahawa Yesus adalah jalan, kebenaran dan hidup. Tiada orang datang kepada Allah Bapa hanya melalui Dia. Mengapakah kita harus percaya? Dan ayat 2 mengatakan, sebab sesungguhnya kegelapan menutupi bumi dan kekelaman menutupi bangsa-bangsa, tetapi terang Tuhan terbit atasmu dan kemuliaannya menjadi nyata atasmu. Maksud kegelapan dalam ayat ini adalah tidak mengetahui Yesus sebagai terang dunia. Selaras dengan nasihat Nabi Yesaya, Yesus sendiri berkata dalam Matius 28 ayat 19 dan 20. Karena itu, pergilah, jadikanlah
semua bangsa muridku. Dan ajarlah mereka melakukan segala sesuatu yang telah kuperintahkan kepadamu. Dan ketahuilah, aku menyertai kamu senantiasa sampai kepada akhir zaman. Sesudah Yesus bangkit dari kematian, dia berjumpa dengan murid-muridnya dan memberi tugas khas kepada mereka. Katanya, tetapi kamu akan menerima kuasa kalau Roh Kudus turun ke atas kamu, dan kamu akan menjadi saksiku di Yerusalem dan di seluruh Judea dan Samaria dan sampai ke ujung bumi. Maka melalui Roh Kudus mereka bersaksi, dan dalam Kisah 2 ayat 47 mengatakan, tiap-tiap hari Tuhan menambah jumlah mereka dengan orang yang diselamatkan. Kisah 5 ayat 14 mengatakan, dan makin lama makin bertambahlah jumlah orang yang percaya kepada Tuhan, baik laki-laki maupun perempuan. Kisah 6 ayat 7, firman Allah makin tersebar dan jumlah murid di Jerusalem makin bertambah banyak. Juga sejumlah besar imam menyerahkan diri dan percaya. Dan juga dalam Kisah 11 ayat 21, dan tangan Tuhan menyertai mereka dan sejumlah besar orang menjadi percaya dan berbalik kepada Tuhan. Akhirnya dalam Kisah 16 ayat 5, demikianlah jemaat-jemaat diteguhkan dalam iman dan makin lama makin bertambah besar jumlahnya. Soalannya adalah, apakah rahsia gereja rasul-rasul yang dapat berkembang pesat? Jawabnya adalah dalam Kisah pasal 8 ayat 1. Pada waktu itu mulailah penganiayaan yang hebat terhadap jemaat di Jerusalem. Mereka semua, kecuali rasul-rasul, tersebar di seluruh daerah Yuda dan Samaria. Ayat 4 mengatakan, mereka yang tersebar itu menjelajah seluruh negeri itu sambil memberitakan Injil. Maka rahsia mereka adalah penglibatan penuh anggota atau total member involvement dalam penginjilan dengan kuasa Roh Kudus yang membuat gereja Tuhan waktu itu berkembang pesat. Maka pelibatan penuh anggota adalah trust evangelistik gereja dunia yang melibatkan setiap anggota, setiap gereja, setiap entiti pentadbiran, setiap jenis pelayanan jangkauan awam, jangkauan pribadi dan institusi. Pekerjaan Tuhan di bumi ini tidak akan pernah selesai sehingga para lelaki dan wanita yang terdiri dari keanggotaan gereja kita bergabung dan menyatukan usaha mereka dengan para pendeta dan pegawai gereja. Apa yang akan terjadi bila semua anggota gereja terlibat dalam memberitakan Injil keselamatan dalam Yesus? Contoh utama iaitu di negara Rwanda. Pelibatan penuh anggota dalam penginjilan membawa hasil 100,135 orang yang menerima Yesus dan dibaptis. Itu adalah hasil gabungan usaha antara para pendeta dan anggota-anggota awam di bawah bimbingan Roh Al-Kudus. Dalam 5 tahun yang akan datang, yaitu tahun 2021 sampai 2025, tema Gereja Masih Advent 7 adalah Reach the World, I Will Go, ataupun jangkau dunia, aku akan pergi. Tema ini diambil dari Yesaya 6 ayat 8. Lalu aku mendengar suara Tuhan berkata, siapa yang
akan aku utus? Dan siapakah yang mau pergi untuk aku? Maka sahutku, ini aku, utuslah aku. Saudara dan saudari yang kukasihi, Allah memanggil anda membawa perkabaran 3 malaikat kepada kawan teman anda dan keluarga mara anda, supaya mereka menyambut Yesus sebagai Juru Selamat dan bersedia untuk kedatangannya. Dalam Lukas pasal 14 ayat 22 dan 23, Yesus memberikan satu perumpamaan. Dan ini ayat ini mengatakan, kemudian hamba itu melaporkan, Tuan, apa yang Tuan perintahkan itu sudah dilaksanakan. Tetapi sekalipun demikian masih ada tempat. Lalu kata Tuan itu kepada hambanya, pergilah ke semua jalan dan lintasan dan paksalah orang-orang yang ada di situ masuk, kerana rumahku harus penuh. Panggilan Yesus kepada para muridnya dalam Matius 4 ayat 19 berkata, mari, ikutlah aku dan kamu akan kujadikan penjala manusia. Ayat 20, lalu mereka pun segera meninggalkan jalannya dan mengikuti dia. Juga dalam Matius 9 ayat 37 dan 38, Yesus berkata kepada muridnya, tuaian memang banyak, tetapi pekerja sedikit. Kerana itu mintalah kepada Tuhan yang empunya tuaian, supaya ia mengirimkan pekerja-pekerja untuk tuaian itu. Sekarang adalah masanya kita gabungkan tenaga dalam penginjilan. Gunakanlah segala talenta dan karunia roh yang Tuhan beri. Sekarang adalah masanya kita bagi sumber, iaitu wang ataupun harta milik diguna dalam penginjilan. Amalkan prinsip Barnabas. Ia menjual ladang miliknya, lalu membawa uang itu dan meletakkannya di depan kaki rasul-rasul. Kisah 4 ayat 17. Saudara dan saudari yang kukasihi, Yesus meninggalkan kuasanya dan kekayaan surgawi untuk menyelamatkan manusia. Dia mati untuk kita. Kita bernilai di pandangannya. Maka dalam tahun 2021 dan seterusnya, saya mengundang anda kalian melibatkan diri dalam beberapa perkara. Yang pertama, setia membaca dan merenungkan firman Tuhan, kerana ianya adalah pelita bagi kakimu dan terang bagi jalanmu. Terima dan guna ketopong keselamatan dan pedang roh, iaitu firman Allah. Efesus 6 ayat 16. Yang kedua, setia dalam berdoa. Doa adalah nafas hidup. Menjadi orang Kristian tanpa doa tidak lebih mungkin daripada hidup tanpa bernafas. Ini adalah yang dikatakan oleh Martin Luther. Doa adalah perkara pertama, perkara kedua, perkara ketiga yang perlu dibagi seorang pendeta dan bagi seorang Kristian. Doa, wahai saudaraku yang kukasihi, berdoa, berdoa dan berdoa. Febler mengatakan, iblis menjedari bahawa 1 jam persekutuan yang dekat berbicara dengan Tuhan dalam doa dapat menurunkan apa yang telah dia kerjakan dan membangun selama bertahun-tahun. Berdoa, minta Roh Kudus memenuhi hidup setiap Kristian dengan kuasa supaya mereka giat dan aktif dalam pelayanan. Yang keempat adalah setia bersaksi.
Bersaksi adalah perintah daripada Allah. Yesaya 43 ayat 10 berkata, "Kamu inilah saksi-saksiku dan hamba-Ku yang telah Kupilih, supaya kamu tahu dan percaya kepadaku dan mengerti bahawa Aku tetap Dia. Sebelum Aku tidak ada Allah dibentuk, dan sesudah Aku tidak akan ada lagi." Tuhan menghendaki agar anda terlibat dalam menarik orang kepada firman-Nya melalui kehidupan yang berdedikasi kepadanya dan saksi yang aktif bagi Dia. Yang kelima, setia dalam mengikuti ajaran para nabi. Ingat dan kuduskanlah hari Sabat. Ini mengingatkan bahawa Tuhan adalah pencipta dan Dia adalah pemilik kita. Jaga dengan baik tubuhmu, kerana ianya adalah kabar kudus Tuhan. Jangan makan minum sesuatu yang merosakkan tubuh dan minda kita. Kembalikanlah persepuluhan anda, kerana ianya adalah kudus bagi Tuhan dari hasil pendapatan kita. Bawa juga persembahan kita kepada Tuhan, tanda syukur kepada kemurahan-Nya. Saudara dan saudari yang kukasihi, Yesus akan datang kembali. Dalam Wahyu 1 ayat 7 berkata, "Lihatlah, Ia datang dengan awan-awan dan setiap mata akan melihat Dia." Wahyu 22 ayat 7 mengatakan, "Sesungguhnya Aku datang segera. Berbahagialah orang yang menuruti perkataan-perkataan nubuat kitab ini." Ayat 12 mengatakan, "Sesungguhnya Aku datang segera, dan Aku membawa upahku untuk membalaskan kepada setiap orang menurut perbuatannya." Dan ayat 20, "Ia yang memberi kesaksian tentang semuanya ini berfirman, Ya, Aku datang segera. Amin. Datanglah Tuhan Yesus." Saudara dan saudari dalam Kristus, kita harus menunggu kedatangan Kristus dengan sabar. Kita mesti menonton dengan penuh harapan. Kita akan bekerjasama dengan penuh tenaga dan dedikasi. Kita mesti bersiap dengan segera. Alkitab mengatakan bahawa Kristus akan datang ketika anda paling tidak mengharapkannya. Datang sebagai pencuri. Dia berkata, "Bersiaplah, bersiaplah untuk bertemu dengan Tuhanmu." Adakah anda sudah bersedia? Mari kita berdoa. Maha besar Bapa kami yang bertakhta dalam kerajaan syurga, kami mohon supaya Roh Kudus menyirami umat-Mu dengan kuasa bersaksi untuk menyediakan dunia bersedia menerima kedatangan anak-Mu Yesus Kristus. Sentuhlah hati kami supaya kami menjadi peramah dan pemurah hati dalam menyokong kerja-Mu dengan berkat yang Tuhan limpahkan kepada mereka dan pada kami. Kuat dan sucikan hati kami untuk melakukan kehendak-Mu. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin.